le mo waftaet. Kui ko mau ausia ai fausinga fatongi ai ahon. Pia ko mau lotu ki fafukha ki mau dol ki mau nga foto anga. Poi ko tunu kumai. Mo malolo fafo mau sina tamai. Kai hulu atu mo iha mau lau mari. Fanguna mo ki mau dol apung pukin mo ngai ko lo fola. Mau lotu ya. Ikreso tau iki ko si sukulai sa fala to ko tamai. Fio himalau mari mau di. Ia dik tau tol ko to apeo ta ngata. Amen. Amen. Malo.